Lwak me Luo Paliament, Amotowu i odiko me nino matin. Amito awac botwu ka maleng ni pol kare an Bosmic aloko i kom jami ma nongo a studying for long. Nongo atemo neno kit ma jamine otimme kwede pi kare malac ci dong aloko ma rwatte ki ngec ki tam ma nongo anongo ki i kom kit ma jami otimme kwede. Ma lubbe ki ngo ma otimme i pader ma lukin gang ocito ci keco iye, amaro tutwal keco pa lukin gang me i pader pien keco-ni onongo myero obed keco pa lwak me kumalo me Uganda weng more especially Acholi sub region. Keco-nu onongo myero kicak con wapwoyo pa der me nyutone dong ni keco kare myero pe kilingo alinga kwede pe kinginye kwede anginya ma nongo kingur kwede angura kikelo ka maleng ci jami mukene olo bitemo yubbe bitemone kadi ka bed pe yubbe weng. Ngo ma lupader otimo-ni omiyo a very serious signal bot gamente ni ka ce in iweko district me Acholi sub region kacel ki Lango, Teso, Ngangagi paka wa i West Nile the whole of Northern Uganda The Greater North, ka gucako jemo, ci jemo ma i Kampala-ni pud obibedo bobong. Pien wan aye i kom lujemo kikome, lujemo original en aye wan kumalo me Uganda ma dano ngeyo history waco ki joni maber. Nerona i kom gin mutimme pa der, pien ka ipenyo wii, gin ocakke ni ngo? Inongo ni gin ocakke i lok kom anywar ma kiketo i kom megewa lucan eni ma giyenyo mere me ojoga keken-ni ma goba mo pe iye-ni ma bene giyenyo pi lutinogi ni ka dong pe acito i te varanda pa ngat okuca ba Acato pul, acato anyogi, acato kono en lapenawa eni nyo en muranga-ni awaro. Ka pe atimo, ci diki lutino buto kec. Onyo koni bene tyeno kany lutino nongo tye ka buto kec. Ci dano mo ocito ka yenyo gin mo manok, in icito iryemo ki muduko kulu. Won kom an apwoyo moko caden. Lokki ma iloko ni ba Fearless obwoya macalo won kom me pader, in imoko caden aye ya. Kadi ka bed dong dano waci ibare ki ka mo itemo ngak, ento ki bota imoko caden ni kitye ka tic ki muduku i kom Acholi, kitiyo tic me gero. Kom lukwo kikome tye i dye Kampala ka ca, luyak kikome, lunek kikome-ni pe gitye ka tic i komgi ki muduku. Bene ka itiyo i komgi ki muduku nyo ilubo kor lukwo bene in bene ginekio. Ento kibino dong ka ryemo lukin gang ma gipeke wa kadi wa ki pala mo i pyergi en aye kiryemogi ki muduku ni kitye ka implementing curfew time. Kun i district mukene Kapiu bene obedo peke iye, gubedo mere abol. Ineno, tung ganggi kunu kapiu peke. Dano ka iwee tung ganggi, dano tamo mere ni Kampala. Gang a joni pe Kampala gi ya. Kampala joni obino abina iye. Tung ganggi kunu kapiu peke. Business tye normal. Lutino wa ma tiyo gang joni giwaco ka maleng gimako wa video nongo gitye ka myel nongo gitye ka timo ngo tung gang joni cani curfew obedo peke wa yange wa tin. Itamo ni pingo? An neno na waca ni joni mere guketo woko dong itamgi ni wan lwak me kumalo me kumalo me Uganda tutwalle Acholi omyero avenue mo ma twero weko lim bedo i cingwa omyero obed peke. Ka gineno ni wamito nongo yo mo wek wabed maberber, myero kilor yone-o. Ineno, jami mogo ma ngole calo two Ebola-gi, jami mogo ma ngole calo two kolera-gi, jami mogo ma ngole calo luluc-gi, jami ma ngole calo two korona-gi tye of advantage bot joni. Miyo ire, miyo kare bedo kere twatwal itgi me implementing their dirty plans on us. Two ma bino ni konyo kor joni akonya ki nywarowa. Weko cik me two ni dong diyo dano ma tung kany dong loyo kaka mo keken. Ineno, wun wutye ki ngec ni kaka mukene dano gubedo agonya kun na dong tung gang kany RDC ma tung kany RDCs ma tung botwa kany i Acholi we alalalalala myero kigwok cik myero kitim ngo ento ka icito tung gin bene a kany gicito ka namo ka mukene ginongo cikke dok pe tek calo ma megi gang kany ineno we ci an mere nenona tye ni Can en ma watye kwede ni kipoko apoka itwa kimiyo canne bene amiya tetek kite ki kiwaco ni oo kono poverty eradication kono projects kibedo ka timone me ka joni doki ineno gibino mere ka kelo poverty aye ineno gin aye lukel can ineno. In dong inen kong kit ma jami timme kwede kany. Inongo ni en pa dee kikome-ni, ripot ma obedo ka kati waco ni dukan pa lurok mogo obedo ka cat en pa dee kunu. Dukangi bedo twolo 24/7. Dukangi pe kiloro. En kiloro en pa piwa lucan en i kin gang en ma wan bene Acholi-ni. En aye kibino kiloro. Ineno? Ma inongo ni eh, Law enforcement officers egini bene ma gibino ka loro dukan wa ka loro ka business wa ni lulor biacara wa ni nongo obedo lutino wa ene gicwalo gi igi bene yom yom mo ka dong gugoyo dano gi dong ma dong gugoyo dano gi gunyono gunyono omege gutimo ngo gidok bene ka boko ne dong i station kuca ni ni wa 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 wacungo wigi miyo keken wucungo wi nga? Wun pe wucungo wiwa, wutye ka cungo wiwu kekenwu pien dongo lobo mo myero obin i gangwu kitye ka lwerone wek obed peke. En kitiyo ki wun me lwerone. En iwu yom ni aa wacungo wi joni-o. Ineno? In irom aroma ki latin Latin ma tye i dye kal ma kioro ni cit ireping mamani pien in itye ki muduku i cingi kiori ni cit ireping mamani kiculi bene cente icito kuca ireping mamani mamani ki oduru idwogo kany icito ka bokone ni ni apoyo woko ipoyo meni ngat oori ni mine tye okano woko ka mapat ineno wee co kany can kidiyo adiya i cingwa dong kidiyo canne ni wun dong wunen kong wun wunen labol. Amito angako adok i lain eni ma atye ka wacci-ni. I kare ca an awacowu ni kany kimito ogak alora wek kwo olor woko matwala. Jami mukene kitimo tetek. Wun dong wunen lok ka mac. Ineno? Mac. Kun na gamente ngeyo ni mac en aye dong gin ma weko taun mo keken nyo citi mo keken nyo ot yat mo keken nyo farm mo keken bedo very productive in terms of development. Ineno? Gamente ngeyo ko ni city mo keken, town mo keken, center mo keken, ineno, ot yat mo keken, ineno, organization mo keken labongo mac pe romo bedo in service, pe romo konyo dano. Myero mac obed tye 24/7. Nen dong plan pa joni. Simple a pa omemego in the entire northern Uganda. Racce dong i Acholi sub region. Tuma dok ka mukene dok joni geger botwa kany dong wabango ocito. Pe bene waloko i kom jami ma waneno, pe bene wagere iye bene pe, kun kitye ka unowa. Omeme en aye lonyo, mac, electricity, en aye lonyo me acel ma i cing latedero. Ineno? Ci inen kit ma joni kwanyo mac woko, giromo kwanyone the whole week. Nongo welding pe ka timme, ot yat pe tye ka functioning maber, bars jo ma dong pe ki generator ngo mac ka kikwanyo mac keken kibolo can i komi ka kikwanyo mac pi cabit acel nongo kibolo can madit ma in kadi dong idok ka tic ma nongo mac odwogo iwinyo we you will not recover. Loss ma in i making i kare ma mac obedo pe cabit acel-li. Now, ci dong ka cabit acel keken loss dong nongo dit ata ma dong you will not recover. Ci dong kono uh, wan dong obedo kitimo anywar me omeme bino nyuto anyuta keken to dok adoka. Waci cwaligi ci ikwanyo. En mac ma megwa atye ki tam ni ki diverting o kicwalo acwala i factory pa jo mukene. Pien nongo kiwaco ni factories gimito enough power. Ineno? Mito power matek wek obuk macin otim ngo otim ngo kuca. So dong kingiyo area meno ma watwero nywarogi. Macgi wakwanyo wadwoko i factory ka moni ka cani. Macgi wakwanyo wadwoko kunu ka timo gin ango kaca. Macgi wakwanyo. Ento ki kany dong maci ma kikwanyo ni kikwanyo ma dong iculo. Anywar kilanyo wa i mac mono can ma kipoko apoka pien kingeyo ni mac ka tye wa lutino bulu nongo tye ka lonyo mada pien bulu ma cito kadi i betting keken bulu ma cito kadi i wango piny welding bulu ma cito kono kwene dano ma tye i bar jo ma tye kwene kwene nongo piny weng bedo Jo ma goyo music eni gicato music eni nongo gitye ka nongo cene ma pe larre but inongo ca manok nongo town wa olingo ca manok town wa olingo gang pa cwiny olingo jo ma tye ki generator nok dano weng cannot afford jo ma tye ki solar ma an mere dong amito waci ni lwak me kumalo me Uganda it's high time lutela wa ni gucak bedo piny gu connecting wan ki solar company. Kicak cato solar bot dano weko weng at a reduced price. Lutela wani bene kono pe gibedo ki ideas mukene pingo? Wek wan otim avoiding, wa boycotting omeme o, wa boycotting lok me lok me electricity o. Neno? Kinong company mo me solar obino kony dano. Aya jo me generator bene gukony wa kany kicato at a reduced price kinong kaka mo ma nongo kiwilo woko mapol ki poko dano owilo woko i wel mayot yot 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 wek wek wa boycotting omeme o ci ineno jo ni obicako dwogo ka konyo dano ento ka waling iwinyo he omeme manok he omeme en wanyero bene iye he man dok odok mono yo acel me bolo can i kom kaka tetek wayang en dong gin eno. Kun nongo ituko culone. Ineno? Bin i yo kono me kwan. Ineno we? Bin i yo me kwan. Eno wan kany wabedo iye korona kono ngo korona kono ngo korona. Ngat mo okwilla ni jo ni tye ka pwonyo lutinogi apwonya. Ento citayil aye wan pe wangeyo. Ineno? In mere itamo ni wanga latin kwan ocito i ot kwan ma neno ligang ni that is classroom nongo tye ka pwonye. Ko Lutino pa joni okwano lockdown eni weng lutino pa joni okwano lupwonyene bene kiculogi-o ineno lutino pa joni okwano ki i gangigi wa i gangigi wa tuggi kwica coggi gates mogo madongo gupwonyo lutinogi kunu to in icito kunu ka rokogi gamente ni weng meggi-o. Ento wan watye ka cito, we are behind, we are left behind. Ento in icito ka dok ya, kwan nongo obicako i dwe me acel-li, icito, jami ma omyero kipwony mwaka aryo angec pa jo, lutino pa jo ni tye kwede i wigi, wun pud wucito ka cako mere me mwaka manyen eni. So, jami tye ka timme maraco. Aya, bin dong i lain me biacara. Ineno? Lain me biacara, Lucat wil ma tung gang botwa kany kinido lain tek kitgi ma pe larre. Ka kitye ka miyo lon bene kimiyo lon anywar anywar. Ineno kimiyo lon ma jamine weng omyero ki making sure ni pe gubed ki magoba mo ma konyo i gin mo keken pe gubed ki avenue ma kelo cene i cinggi ki dok bene ka gucere ni gibino ka cato wil gibino ka deno lon Pe gubed, pe kiminigi gin mo, pe kiminigi kare ma romo weko ginongo profit out of loan ma gugamo. Instead, culo loan myero ongagi-o wek kimar premises gi-o, kiyak biacara ki i cinggi, kimak mukene kicwalo i buc. Jami eni tye ka timme. An atye ka lok from a perspective mo ma pe aniang kit ma dano neno kwede ento an aneno dong from a angle mo ma ka pe iketo wii ka ma ocek pe ineno. So joni tye ka denying wan opportunity me nongo profit pien koni weko wa lony koni ka watye ki cene i cingwa wan luyela so myero ki keeping wan o wabed mere at a level pa lucan matwala ineno loan otyeko ludito wa o cit i gulu Kimiyo loan ki ludito kimiyo kong kong pe gimiyi loan ata ba kong kong kiweko in itiyo matek ma in dong icako piri keni igedo ot kany igedo hostel kwica itimo ngo kaca itimo ngo ci kilwongi ni waneno in itye a very hard working business man dong wamito ni gamente okony in wamito ni kikony in ki gin mogo ineno in inong loan wek jami ma kit man wabedo ka yenyo dano macalo in ni cure loan ata do. Icure lon kimiyi ma in pe itwero dwokone. Bene kadi itwero dwokone i nino ma dong in imito dwoko lon, inongo cim either cim tye off onyo jo me lon pe oo boti. Ka gituc boti lacen, Ma nongo in itiyo ki cene pien onongo you are not expecting them. Pe dong obitero kare iwiny ni oti tye on sale, bank property. Gin oneko ludito wa weng eno pressure, pressure oneko ludito wa weng. Oti kimayo twon struggle ma in itimo, efforts ma in iketo i kom gedoni, i kom biacarani. So kibino mere kimiyi mere note keken kuman. Tok mukene court note ki ngangagi, mukene kono ngo me ngo. Mogo dong bene kikeli police direct ci luditowa otumo wunen cit i gulu ludito wegi business ma dong pe gubedo ka tamo jami mukene pressure onekogi o kiyikogi o by the way bin dong i line kono me ngo line weng wa peke iye ni icit i mony acel acelle marac ma Lubanga omiyo gum olo okayogi ma nongo otiyo tic mony matek adada. Ento ka iporo kit ma en tye kwede ki kit ma lumony pa jo ca tye kwede, inongo en ki botwa kany wanongo ni en tye maber mada ento nongo pe tye i level pa jo ma tung kuca. Police bene en kumeno, prison bene en kumeno. Cet dong eno bot civil servants ma tung ca pe twero poro ki ma tung kany. Oweko nino mo nyim mo tye ka yetowa, aa luwer, luwer me Northern Uganda, luwer mumiyo miyo mo wayang bene pe gitwero twero lonyo bene wayang bene aa luwer ni wayang cako iwer bene wa gin mo gipe ki ngo gi luwer Kampala olony an wa ineno ba gin apopokane peke kita wan ocanne ni gwek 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 wan luwer me Northern Uganda ni en aye kita wun wa lutic ma megwa kany wa lupwonye ma megwa kany wa daktari ma megwa wa nga We cannot compare you ki jo ma tung ca. Pien jami ni has been designed ni omyero wagak lapiny. Ineno? Dano wa acel acel marac ma olo guyuto guyuto guilo wigi malo. Pole ni weng wan weng tye i level acel. It has been designed ni ki keeping wan no piny wek wiwa obed pe wek wek tungwa pe obed bit. Can wek ka dong tye can nyongo wa conyo dok bene can weko dano bedo lwor wa lok keken ecito ka lok ni aci lok pira ki family ki alok pi kaka ni dano waco ni aa pingo pe acit dong ayenyo mere gin mo pi ojoga instead of cito ka lok kuca can kelo cogi lworo mogo icwiny dano ineno wee. Wan jo okene ka wajingo cwinywa ajiya me lok, ento ka ineno kit ma jo-ni tye ka nywaro ki dano. So gin otimme i Padeni it's an eye opener ma dano weng myero oneno ni Lupadee otimo gin ma mitte ni myero kitim. Dong wan macalo luo paliament wawaco ni ka onongo wan lwak me Acholi waromo jemo i kom lok pa balalu ki lok kom makar. Pien gini aryo-ni weng tagette tye i kom ngomwa. Luwang makar-ni bene gibino giwango akaka, gitimo jami weng gitongo yen aranyi aranyi wek gibal environment wa. Mono mere intentionally kibalo environment wa en ngomwa maber ma wawake kene gibino gilwer yen-nu weng iye ngom odok mere bara mo ata. Kitimo akaka nongo bene yene gin icito icato cene bene pe wanongo. En lutela wa acel aryo adek moni ma giyuto i yo keni an a RDC angolo wi motoka ni ka pe kiloko lok maber yen pe cito ci kimiye mege o e gin dong tamo ni kwo eno ma kor saving kaka ineno. So mono jami ma tye ka timme en balalo gi dong wanggi i kom ngom wa kany. Man guweko danogi angec kany, ngom gitye ka medde ameda ki wilone, kun gitye ka pongo tyengi ni gitye ka a-ni. So gin mo keken ma tye ka timme kany, mono jami mo, an atye ka wacone ni aneno ki i angle ma pol dano pe tye ka nene. Ineno, lok kom yoto komwa. At one point in the past, gin mo obedo marac mada ma kibinongo ni kongo mo kongo mo bi kibicoyo i tere piny ni for Northern Uganda. Lokke kinguru kwede ni pingo kicoyo kumeno onongo MP mo makwiny mito niang pingo ci i nge lacen kipido ni nongo jami ma kiwilo me akela tung north so kicoyo ni for northern Uganda ni ci wek pingo pe kiwac the specific district ma gini tye ka cito iye pingo pe kicoyo ni kono for Gulu nyo for ngo ci dong bedo north weng jo me north weng ocito wil wil enoni. Ci gubiyelle kwede i kare mukato angec laliling ba, lokke pe kikati kwede maber woko. Mapat eno, kongo pud aloko en lok kom yoto kom. Kongo mogo ma neko wang dano, kongo ma balo kwo pa dano, kongo ma balo organs kibedo ka catone i lobo Acholi mukene onongo kilwongogi kono kongo ngo kono chief waraji kono London namba one kono wan watye ka mato London namba one wa ki agoro kany wa ki i te latanya kany wan dong myero wamat London namba one wa ki wa ki i kin gang kany ma kun wa lu London bene pe gingeyo wa kit kongo ango en gicoyo ni London namba one ci jami ma obedo ka timme ma balo kwo pa dano ma in ingeyo angeya ni man mere kitye ka destroying dano kiloko iye en an acel-li wan aye lukwong goyo wer ni kongo caket kongo caket lutela ni mere pol kare wanga ka otimo obino odange ka dong lutela ni cako kati dong ka dange wanga ka otimo obino odange gin moni ka lutela cako kati ka dange an I nge lacen, pud gimedde ameda ki caro en otim ma kati ki ideas mabeco, ma kati ki neno ma atir. Ineno? Cac nongo tye lamal, yet tye lamal, bura tye lamal, uno an malo, labongo tamo ni dano ma konyo lwak ki poko ngec myero bene kigwok kwone. Lumuku. Ineno? So jami ma tye ka timme i i Acholi, jami ma ki intending ni myero otimme, dok kimito ni myero otimme, kadi wan odek kadi wan omito. Ineno? Jami maraco keken. Eno ba, wun macalo kaka Luo, wan kumalo me Uganda. Ka pe wacako roto yat ma bino gangwa, yat en man me cango two ma bino gangwa-ni, at one point bene kibiwaco ni yat mogo ma kitye ka kele kany yat ma tye expired. A lot of things happened in the past ma pud peya otelo bene wa itwa. Yat mukene yam kiwaco ni yat ma dong tye expired pingo kikelogi kany bene kinongo ni yadi onongo tye expired ada. Aya lokke bene kicito kiling kwede-o. Ki raising mere nino aryo adek kilingo kwede. Ento wan pe wabiling i lok kom balalu ba, lok kom wango yenwa ki tongo yenwa ki balo ngomwa, lok kom balalu bene pe wailing iye. Kite lok okene kikelo manok kiling kikelo manok. Acholi kimedde ameda ki lok ki demonstration cok cakke. Guyubbe me bayowa bene kit gubayo dano pa deni. Eni dong lok kom balalu ki yenwa. Ineno? So wun lutinowa daktari wubed calo Juliet ba ma tye Nigeria ca, wubed calo Juliet. Pe wuye paco oto. An dong cwinya poto ba ni monwa eni ma ma ca weng nongo manok anok yat i bad mon, manok anok yat i kom mon, manok nino mo wan co dong wabinongo yat dong through monwa. Wabinongo to dong through monwa. Pien nongo dul moni obino en target group bene young girls and women mon ot manok anok nongo kiguro dano oo dul moni obino ka guro mon wa dul moni wan co me nongo watye mere i te bar kuca iwa yom watamo ni aa mono kacokke pa mon wek gucit iye in ingeyo gin ma mon tye ka cito ka dugo kwede gang i komgi so lutinowa ma tye lutinowa ma gitye daktari wukonywa Wuceting dul pa daktari pa gamente ni kadi tye bal pe pa gamente ni kitwero bribing o. Wuceting dul pa daktari pa lutino paco ma mukene nongo tye i wi lum ma woko mukene nongo tye gang kany ma gi making sure gitimo consultation i kingi gi making sure ni yat ma donyo ma en gamente bene myero oye ni yat mo keken ma donyo i gangwa omyero lutinowa the luo doctors lutinowa ma gingeyo lok kom yat ineno gurot kong Pe ni kicayo gamente acaya but myero kiroto kinge lok me yoto kom ineno watye ka bedo kany oo ngomwa ngomwa ngo ca gwok yat ma nongo watye ka mwonyone kany ya yat malaria ee kono yat me konyo ic kono yat me konyo ca gwok watye ka mwonyo dong en poison keken ko ma nongo ibedo mere after 10 years tero ket after 10 years tero ket ci nongo is that one not going to be another way of gamo ngom bene wan dong komedo walwor Myero wabed very careful ineno myero wabed very conscious ineno we so jami ma tye ka timme pe jami maber pa der wapwoyo miyo signal wan dong wadong ki timo jami mapol. Wan kingolo wiwa woko i lain weng. Ka in itye lapwony ma a ki kumalo me Uganda and it is worst ka dong ia ki i Acholi, ka in itye lapwony dul mo keken tek dong ia ki i North nyo ia ki i Acholi winy lokki. Kono in lawer, kono in daktar, kono in lamony, kono in police nyo prison warder, kono in latic ka kwene, kono in ingo, kono in ingo. Ngeyo ni ki designing woko dong ma nen anena ni jo ma tung ca are superior to us. Mono gin ma kinyebo do anyeba ba ento wan bene watye ka ye ineno watye ka cwako tamgi ma omyero wakwer woko watye ka cwako tamgi ineno ci omyero inge pe ci iwaco aa luwer eni konygi pe ngo an atye lawer ma ki tung kwica dong ki planning ni pe kiwek olony ki planning ni pe kiwek gunong yo mo matir atir ki planning ni myero gugak lucan aya in bene I lainni-ni ki tung kuca bene kiwaco ni lupwonye eni myero pe guile, lutic egi myero pe guile, joni dong myero wan ya wan kidwu weng ma nongo wapape apapa ki kwo. So ka in ipalle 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 gum okayi inongo mo manok dogi pe obed dwong i kom jo mukene-ni. Ca okene yoni bene kitye ka planning kit me lorone. So it's high time wacako timo jami weng pi kaka. Lutinowa ma gitye ki lim i cinggi, lutinowa ma gitwero yubo schools, pe wuyub schools cen, lutinowa ma gitwero kelo gedo ma twero kelo poko tic itwa, companies madongo ki nga nga gini, wukel loko gang pien in kibiyiki i gang wan kibiyikowa gang. Wan jo okene ma waloko eni ba gubuwa peke apeka, ka onongo gubuwa tye financially Onongo wan wacako timone wek wabed exemplary. Onongo wacako timone macalo lanyut ka dong wek dano mukene olubi. Lutino acholi mukene ma dong kobedi gukelo dongo lobo paco, iwa yom mada, we are so proud of you. Wun jo mukelo gedo madongo gang kany, companies and ngo, jami farms madongo. But legawa dong tye ni hotels madongo egini, farms madongo egini, companies egi, NGOs mogo ma jami madongo ma okelo ki gang eni, wuket iye lutwa. Wek cente olonge gang kany. Ineno? Wek cente olonge gang kany. Lok me agikki botwu, ka wamito ni wabed maber, wacaku dong cwalo cente i ot. Cwalo cente bot leb dong. Wek gin jo moni gubin gubed mere kany. Ka ngat moni onongo en ebedo kenyo, dukanne-ni bene gin mo madi madi donyo iye pe, gin mo madi madi donyo iye pe. Gigware gidok oko. Ineno? Gigware gidoko nongo ominiwa opportunity kany. Ento man inongo en kaka actually wacito ka wil en bot joni dong keken. Wacito ka wil en bot joni wa frustrating uh, dano wa me kin gang kany. Neno, kun bene wawaco ni myero dano pe obed lukwo. Neno, ento we are frustrating our own people. Pe wawilo wil pa leb, wacito wawilo wil. Dong tin rac ka in ngat mo neighbor ni dong tye larok ma en tye ki dukanne i ngete de ideno can cwinyi cwer. En gin oweko wan kaka bene pe waribbe ca okene eno pien in ineno anena waci ni kiwaci ni aa wan leb myero waribbe ento pe bene kiwilo wil wa i otta ci dong aribbe nining ki leb. Those are the things, those are the factors ma kelo apokapoka i kin dano. So wacako dwoko cente paco, wacako wacako timo jami ma konyo paco. Ineno lawer ma paco wek cente odok paco. Ineno latic pa gamente ma paco kubbe kwede ticce myero obale ki ka moni nen ka ma i connecting iye en. Inongo daktar ma paco wun luditowa ni ma wutwero connecting nurses egini ki daktari egini doctors egini i dog tic ka ka ma nongo gin twero cito ka nyuto diro me kwangi kunu wu connecting gin ento pe ni kodi connection moni ma kong imiti kibuto ki nya pa ngat moni onyo kiloko dok dako pa ngat moni ka kicako miye opportunity nyo kimiye gine ni ticci pe kitimo kumeno so neno na tye ni anywar eni pud dong tye on and on pe twero bedo off omyero watiyu ki wiwa watiyu dong ki wiwa wek gang obed gang otherwise jamine odoko rac an apwoyowu.